Bas wari si sendah Tuhan enggo keke, marilah sirayaken alu meriah. Bas wari si sendah Tuhan enggo keke, marilah sirayaken alu meriah. Kataken bujur man Tuhan erkiteken kiniulina, kekelengenNa tetap rasa lalap. Ninalah kalak Israel, kekelengenNa tetap rasa lalap. Bas wari si sendah Tuhan enggo keke, marilah sirayaken alu meriah. Kuasa Tuhan erbanca kita menang. Kuasa Tuhan ergegeh i bas peperangen. La ku mate tapi nggeluh, jenari kuberitaken kai si enggo ialoken Tuhan. Bas wari si sendah Tuhan enggo keke, marilah sirayaken alu meriah. Batu si iambeken tukang, e me jadi batu palas si lang banci lang. E me peraten Tuhan, tuhu me kelek rejin siakap ngidahsa. Bas wari si sendah Tuhan enggo keke, marilah sirayaken alu meriah. Haleluya, haleluya, haleluya. Haleluya, haleluya, haleluya. Biri-biri Paskanta enggo igeleh, e me Kristus jine. Dage sirayakenlah pestanta. Haleluya, haleluya, haleluya. Tuhan kap ras kam, janah ras tendindu. Ogen i bas Injil si Badia nari rikutken Johanes. Kemulian man baNdu, o Tuhan. Erpagi-pagi si lampas i bas wari Minggu e, asum gelap denga, lawes Maria Magdalena ku kuburan. Kenca seh i kuburan, idahna pintu kuburan e enggo talang. E maka kiam ia mulihken. Ijumpaina Simon Petrus ras sekalak ajar-ajar si deban, ajar-ajar si engkelengi Jesus. Nina Maria Magdalena, "Enggo ibuat kalak Tuhan i bas kubur nari, janah la ieteh kami ku ja ibabana." E maka minter berkat Petrus ras temanna ku kuburan. Kiam ia duana, tapi pedasen teman Petrus ndai seh ku kuburan. Itungkirna ku bas kuburan e, janah idahna i je ampar gulungen kain putih e, tapi la ia bengket ku bas. Jenari reh Simon Petrus, terus ia bengket ku bas. Idah Simon Petrus kain putih e, janah idahna pe akar uis si ibalutken ku takal Jesus. Uis e igulung serap i bas kain putih e jena e nari. Jenari bengket pe teman Petrus si leben seh ndai. Kenca idahna tek ia. Tapi amin bage gia lenga denga iangka kalak enda si tersurat i bas Pustaka Si Badia, maka Jesus la banci lang keke i bas si mate nari. Kata Tuhan. Puji man baNdu, o Kristus. Bapa nande turang ras senina, mejuah-juah man banta kerina. Paskah ertina Jesus keke idur kematen nari. Bas perayaan Paskah enda kentisik singet perkataan Jesus sanga ia pelawes perbinanga-binanga i bas Rumah Pertoton nari i bas Minggu Prapaskah. Nina Jesus, "Runtuhkenlah Rumah Dibata enda, maka i bas telu wari Kupajepken Ku mulih." Alu la sadar, kalak Jahudi ngelakoken ipersilangken Jesus. Perkataan Jesus terbukti, sebab i bas wari si peteluken kenca Ia mate, Ia keke idur kalak mate nari. Turi-turin kekeken si niogeken i bas Berita Si Meriah wari enda, ndatken piga-piga tokoh, emkap Maria Magdalena, Simon Petrus, ras ajar-ajar si nggelengi Jesus. Maria Magdalena ngidah maka batu penutup kuburan enggo ibuat. Kiam ia njumpai Simon Petrus ras ajar-ajar si nggelengi. Iakapna maka sekalak enggo muat mayat Jesus i bas kuburan nari. Duana ajar-ajar e kiam ku kuburan. Ajar si nggelengi lebe seh, tapi la bengket ku bas kuburan. Iturikenna saja ngenca ku bas ras ngidah. Ipediatna Petrus si pudi reh guna bengket ku bas kuburan. Idahna singkelet ras uis ngelap panas penutup ayo Jesus enggo mejile tergulung i bas dauh ingan. Kekeken Jesus e me bagin i bas biak-biak Dibata Jesus. Kejadin kekeken Jesus labo tanda sengget, tapi jadi kejadin si ncidahken kinimada kuasa Dibata si naluken kematen. Ngena ate Dibata nandangi geluh ras dahin Jesus. Kekeken jadi ulih nandangi kepatuhen Jesus ngelakoken sura-sura Dibata. Kekeken ngubah sejarah umat manusia. Manusia itubuhken Dibata mulihi kenca kematen dosa Adam. Kekeken Jesus jadi buah si pemenang kekeken kerina jelma si tek man Dibata. Alu bage, Paskah jadi perayan si nasa umat Kristen i japa pe. Kecibal gelapna kuburen enggo iubah sinalsal Kristus si keke. Dibata mpekeke Kristus gelah tangkeslah pemere kekekenNa man umat manusia. Kebiaren kinata dosa enggo iubah jadi kinipangen guna menai lambar kegeluhen radu Kristus si keke. Kekeken Jesus jadi sada katika istimewa i bas sejarah keselamatan umat manusia. Perayan Paskah jadi tumpuk si nasa perayan i bas Gereja Katolik. Kerina kita iarapken muat bagin selaku umat Katolik i bas si nasa lakon sedekah Minggu Si Badia. Jenari, kai si ngasup kita ngelitkensa si jadi komitmen selaku tinepa si mbaru si enggo ipekeke ras Kristus? Bapa nande turang ras senina, i bas surat Rasul Paulus man umat i Kolose, enggo tersurat maka kalak si enggo ipekeke raduken Kristus ndarami kai-kai si i datas alu ngeranceng nepa ras ngelakoken kiniulin guna dirina jine, bage pe kalak si deban. Kalak si erpaskah e si mada pikiren positif, nggit ngakui kiniulin ras kelebihen kalak si deban. Nggit mujiken alu likas ukur. Jadi sekalak pribadi si dem erpusame ras ngargai biak martabat manusia selaku sapi-sapi tidempa. Tep-tep kalak idilo jadi si maba dame sue ras uga kin nina Jesus si enggo keke. Dame ras mejuah-juah man bandu. Bage me si naksiken kempak doni. Doni me ngidah maka bas diringku, dirindu, dirinta kerina jadi mehuli ras ipekeke raduken Kristus. Kerina jadi mbaru janah pe kita nggeluh i bas kegeluhen si rasa baru. Min Tuhan masu-masu kita kerina. Amin. Kristus keke, Kristus mulia, mari siberitaken, si jahat italukenna, taloken ras ersura, kematen ikenangken, Kristus si enggo menang. I bas mesera lit senang, mari siberitaken. I bas